Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан лераме вежарий, йижарий. Вай хӀара дӀаболор бу болх, дӀахьор бу кхидӀа, иншааллахӀ, оцу вай юкъахь лаьтташ долчу оцу питане хӀуманашха лаьцна. ТӀаккха соьга чу уггар коьртара питане вопрос ду вайна юкъахь, хьо бусулба ву я нохчо ву, хьалха бусулба ву хьо, тӀаьхьа нохчо ву хьо, я хьалха нохчо ву хьо, тӀаьхьа бусулба ву хьо бохуш. Оцу хӀуманна тӀехь ловзарш деш, вопрос вай мостагӀаша вайна юкъахь дӀа керланаш дохуш, шайн ма-хуьллу вайна юкъахь оцу питанах дӀадаржош ду иза. Вайна ма-хаъара, со кегийчу нехан 20 шо хьалхара ду-кх вай хенара волчу хенахь. Иштта цхьа лаьттина дац и вопрос, иштта острый, ца острый, цхьанна агӀора а хилла дац, суна цкъа а хезна а дац, хьо хьалха бусулба вуй, тӀаьхьа нохчо вуй бохуш долу. Вай, иншааллахӀ, вай дайшкахь тӀаьхьара 1000 шо ала мегар долуш, бусулба а долуш, нохчо а долуш, цу юкъахь питана доцуш, юкъара меттиг лело а хууш, нахаца бусулбачаьрца бусулба вежаралла леладан а хууш, шен къомаца нохчалла леладан а хууш, лаьттан лелла хьадеана къам ду хӀара къам. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вайна хӀокху дуьненахь долуш долчу истори хьола хьалаьцча, тӀаккха тӀаьххьара йохийна йолу Османский импери аьлла ду вай. ТӀаккха тахана дуккха а цхьацца йолчу оцу Африкехь, кхечанхьа дуьйцу долу вопросаш именно хӀара питана дуй, и хьалха бусулбий, тӀаьхьа нохчаллий бохуш, и национализм хьалха а яьккхина, цунах дин дина, хӀаллакдина ду, бусулба нехан Ӏар-дахар дохийна ду, шадерг дохийна ду. ТӀаккха вайна хӀинца кхидӀа вайна а хьан юкъа дуьллуш ду хӀара, хӀинца чӀогӀа даьржина доцуш питана ду хӀара хӀокху заман чохь. ТӀаккха хӀара хӀинца вай сацадан ца хьовсахь, кхунна вай амал ца бахь, вайна тӀаьхьалошна чӀогӀа бале дар долуш вопрос ду хӀара, хаза нехан санна, вайна юкъахь цим тосуш, хаза нехан санна вайн тӀаьхьалонашна бала латтор болуш хӀума ду хӀара. ТӀаккха сан уггар хьалха дехар ду Ӏеламчу нахе, вай нохчашка дина хӀума хьоьхуш болчу нахе, оцу хӀуманна тӀехь акцент яра, и вопрос ша ма-дарра дӀаделлара аса. Бусулбачу дино хьоьга нохчи ма хила а ца боху хьоьга, я кхечу къомах ма хила а ца боху, наоборот, хьоьга хьайн къоман гӀиллакх латтаде боху, хьоьга хьайн дайшин сий латтаде боху, именно оцу бусулба дин дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀуманаш. ТӀаккха вайна тахана хьаеш йолу Ӏиттарш, и вай дайша лелийна, хӀинца оцу метта чохь цхьаммо язйина, хӀинца простой пример ю-кх аса ялош. Вайна воккхачу стага бай маж лелош яцара, кегийчу наха тезет даьлча бай маж ца лелайора боху. ТӀаккха иза чисто коммунисташ вайна юкъахь хьадеана хӀума дуй хууш ду вайна иза, хӀунда аьлча буквально 100 шо хьалха хьалаьцча, оха дуьнен чохь цхьа а къам ца лелла маж йоцуш боьрша нах. Массо а къомана эхь хилла ду иза маж йоцуш лелар. ТӀаккха иштта цхьа бух боцуш хӀуманаш ду вайна, хьан юкъа кхуьйсуш дерш ду бохуш, цхьа нохчаллаш ду бохуш, хӀуманаш хьан юкъа а кхуьйсуш, именно и Далла дуьхьал догӀуш долу, иза дин дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш ду, оцарах провокацеш еш. ТӀаккха и ша бусулба ву, нохчи ву бохуш волчу стагана тӀе шайн ма-хуьллу цирш кхолла а гӀерташ, хӀинца оцу метта чохь дӀаяханчу видеош тӀехь цу наха хьаязош дерш гуш ду-кх вайна, вахабиорикаш, ца вахабиорикаш, цара дийца а ца дийцича хӀума дац-кх вайна. ТӀаккха вот элементарно юкъара меттиг хьайн бусулба а волуш, хьайн нохчи хила йиш йолуш воцуш санна, или нохчи хила везаш ву хьо, или бусулба хила, хьо бусулба валахь, тӀаккха хьо вахабист, террорист хила везаш ву хьо. Иштта цхьа Ӏовдал хӀуманаш уьш вайна хӀокху кхеташ ду-кх вай, вай мостагӀаш, вайна хӀинца дохьара хьан юкъа лаьрра хӀума дац хӀара, иштта хьадохьуш хӀума ду хӀара. Но вай кхета дезаш дерг, тахана вай доккха къам дац, тӀаккха хӀокху аренца дерг, вай тахана 300-350 тысяч вай дац баха. Тахана вай кхуза, уза хӀокху Европехь долуш долу 25 шо, 30 шо хан ю, кхин цхьа 25 шо, 10 шо дӀадаьлча, вай кхузахь 1 миллион къам хир ду. ТӀаккха оццул количествош йоцучу къаьмнаш кхузахь шайн мохканаш болуш, шайн яккхий ресурсаш йолуш, кхидерг долуш Ӏаш къаьмнаш ду кхузахь. ТӀаккха доккха къам ду вай кхузахь, дерг уже жима тӀаьхьалонехь гена довла хир дерг, йо, кхин вообще доккха къам ду вай тӀаккха. ХӀокху къоман бакъо, хӀокху къоман гӀиллакх вай тахана лар ца дахь, вай иштта чам боцчу а даьккхина, и шадерг питане а даьккхина, вайна тӀехь хаза нехан санна беш болх бу, вай хӀаллакдеш ду. ТӀаккха именно и нохчалла дуьйцуш болу нах а хьалаьцча, нохчалла-м ца хаьа суна, уьш там дин тӀе кхойдина а ца Ӏа, шайн дай-наношна сий тӀе а кхийдаш беха нах бу, цхьа бажна, вообще цхьа беха нах бу, Ну, тӀаккха иштта по золотой середине санна бовш болу нах бу тӀаккха. И хьалха нохчий а хилла, тӀаккха бусулба хила веза хьо, я светский хӀунехь денарг хила деза, тӀаккха шен паргӀат шен луучо шен иштта бусулба, вуьшта бусулба лело мегаш ду, и иштта цхьа ловзарш ду уьш, уьш дешнашций ловзарш деш, вайна тахана хӀокху дуьненахь хийла дохийна мохканаш хаьа вайна, кхидерг хаьа вайна тӀаккха. Тхо хьекъале хӀума а дац, тахана шадерг доступный ду, оцу именно и санна долу оцу пайда боцу хӀуманаш тӀехь, хӀара къаьмнаш декъа а доькъуш, оцу мостагӀаша шайн луучу агӀор юха къаьмнаш ловза а деш, царах шайна лай а беш, тахана а намеса дӀа чу а оьхуьйтуш, латтош дуьне ду хӀара тӀаккха. Вайн цхьа а цхьа тахана ас еш ерг цхьа а открытие яц хӀара, массарна а хууш долу хӀуманаш ду, хӀинца муха ловзадо а хаьа цунах, муха провоцировать до а хаьа, и шадерг уже массарна а хьан гучудаьлла довш ду-кх хӀара, бала болчу стагана в любом случае. ТӀаккха хӀинца оцу наха дуьйцуш долу хӀуманаш, хӀинца именно и цхьа, ас ма-баххара, овша шайна юкъахь цхьа более хьерболу нах а бу царна юкъахь, сан кхетам чуьра более тиларчу бахана нах бу царна юкъахь, тӀаккха цхьа более-менее, тӀаккха и нохчийн вопрос Ӏадда а дитай, Палестинан вопрос ма айде, Суданан вопрос ма айде, хьалхарниг нохчийн вопрос ду бохуш, иштта цхьа примерно понимание йолуш, иштта бусулба а бовш, Дала мукъалахь, соьга хаьттича, сан кхетамехь, как бы, бусулба дин чуьра болу нах бац уьш, но тӀаккха гӀахь национализм ара ду-кх вай, преобладать еш ю-кх церан кхетам чохь, хӀуманна чохь. ТӀаккха национализм ю, национализм ю, нацизм ю, национализм ю. ТӀаккха и национализм аьлча, аса мел кӀеда хӀума ду аса, тӀаккха аса гуттар дин дуьхьал догӀуш дац, ахь дин чуьра долуш дерг ахь лар дичхьана, дин чуьра долуш дерг ахь дӀа ца гӀертайчхьана. ТӀаккха юкъара меттиг ахь ларичхьана бохург ду соьга, хьайн дайша муьлш бу а ларде боху хьоьга, хьайн гӀиллакх ларде боху хьоьга, Дала а боху хьоьга, пайхамара а боху хьоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн цхьацца цӀераш тӀе кхуьйлу-кх тӀаккха, хӀинца оцу Палестинин цӀа санна долчу хӀуманаш тӀехь, вай тӀаккха оцу нохчалле хӀара дуьненна а, хӀара нохчийн къам довзар а, кхуьнан дозалла а, хӀокху къоман, сога хаьттича уггар хьалха а шен къинхетамца дойзан дина, къинхетамца, нийсонца, комаьршаллица а дойзан къам ду хӀара къам, хӀара чисто буй тӀаран тӀехь тӀемца дойзна а ду, шеко а йоьжна. ТӀаккха и ша тӀом бича хенахь оцу шен мостагӀчунна а тӀехь и къинхетам, и нийсо, и комаьршалла, и гайтар терра, иштта, как бы, сийлахь хьалдаьлла къам ду хӀара. ТӀаккха тахана ма-дарра аьлча, вай хаза нехан санна шорта миска нах буй хаьа, вайн халонгахь бохкуш нах буй хаьа, цомгуш нах буй хаьа, вайна тӀехь даллайна долу, шина тӀамехь даллайна долу, таӀзар даллайна долу къам, в большинстве своём вообще тӀепаза дӀадовла санна долу къамнаш. Вай Дала мукъалахь, АллахӀ шен къинхетамца, шен гӀонца тахана диса а дисна, кхидӀа вай дин, вай къоман гӀиллакх Дала мукъалахь дӀалелош ду, лелор долуш ду. Но хӀинца оцу шиннах хьалхара, хӀинца гой шуна, оцу Палестинехь долчунний, тӀаккха нохчалле важнее вопрос муьлха ду аьлча, бусулбачу динехь са болчу кхетамца и закат ахь луш далахь, любой сагӀа ахь луш далахь, хьайн чуьра дуьйна дӀаволо боху, цу тӀехь цхьа шеко яц. Но тахана иза нийса ду, иза нийса дуй, даций обсуждать деш дац, уьш Дала пайхамара хьаьлла долу хӀуманаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Но тахана йолуш йолу ситуацехь боху ас тӀаккха, тахана дуккхачу молодёжан кхидерг а хӀинца шен къомаца, къоман историца бала болуш йолчу оцу молодёжана, тӀаккха вайна тӀехь даллайна долу таӀзар, со санначунна, со шинний тӀамехь цхьана минутана а цу махкара ара а вала, со цӀахь хилла стаг ву, со 2004 год кхаччалц. ТӀаккха ша дерриг и къизалла, и бала дукха болчу нахана уже массарна а йовш ю иза тӀаккха. И тахана онлайн аьлла ду-кх вай прямой эфирехь, и къизалла вайна тӀехь яллайна йолуш йолу къизалла тахана и тӀехь яллош, хьагуш и къам гичи, и шен къинхетам бу оцу Нохчийчу хьалха боккхуш берг аьлла хета суна, и шен нийсо езар, и шен комаьршалла ю цо дӀалелош ерг. Тахана оццулчу халонгахь вац, в любом случае, цхьа а нохчи вац тахана, тӀе бомбанаш етташ вац, го баьккхина, гонахь эскарш хӀоттийна, мацалла бойуш бац, в любом случае, хотя примерный ситуация ю вай, ну, иштта цхьа къизаллехь дац вай, вай хӀуъа дийчи. ТӀаккха гуттар а къизалла цигахь яллош йолу го делла, тӀаккха и шен, именно и шен бусулбал, именно и шен нохчал ю аьлла хета суна и дукхайолчара проявлять еш ерг. ТӀаккха цхьаболчара яздеш ду хӀинца, примерно боху сан, шен цхьаммо боху, шен племянник цийна 2 шо хан ю ша вовшан дист хилаза, цо ша хьалха бусулба бу боху, тӀаккха бан нохчо вац ша аьлла. ТӀаккха кхеташ ду-кх вай мел гена даьлла, тӀаккха гергарлонаш дохадар, аз уггар Далла ца дезначу хӀуманаш юкъахь дуй хаьа-кх вайна, аз чу хаза нехан санна доккха лерина ду-кх, аз чӀогӀа деза хӀуманаш ду-кх уьш хӀинца. И санна долу хӀуманаш до вай Ӏеламчу наха, цхьа акцент еш, и цхьадолу хӀуманаш дӀатеттина а, хьалха а довш, и вайн юкъара питане хӀуманаш дара вай Ӏеламчу наха, дина хӀума хьоьхучара дийца дезаш дерш. ТӀаккха иштта иза и нохчалла ю аьлла хета суна цо проявлять еш ерг, и санна долу хӀума деш волчу стага тахана шен гуттар а гуш, мисканехь воллу шен ваша, йиша, шича, шен йистера стаг шен гуш ца хилчи, тахана оцу Ӏазапехь далош долчу къоман хьал гуш хилчи, тӀаккха церан нужда больше хета цунна. ТӀаккха сан порицать дан гӀуллакх долуш хӀума ду аьлла хеташ вац в любом случае. Ну, тӀаккха и нохчичунна оьшуш долу хьал тоже халонгехь бохкуш нах бу, тӀаккха цхьа щекотливый хӀума ду, аса хала хӀуманаш ду, хӀара вопрос уьш вообще дийца, стаге кхетам бала гӀерта, цхьа уьш дӀаделла гӀерта, чӀогӀа хала хӀуманаш ду уьш, уьш цхьанне дийца лууш хӀуманаш дац уьш, ас тхаьш арабаьккхинчу некъа, Дала мукъалахь, шуна ма-хаъара хьалхе дуьйна дӀадийцина, иштта арабаьккхина цхьа некъ бу, нохчийн мотт Ӏамабар, гӀиллакх, иштта цхьа школа яла, кхидерг дан, просто тхайн болуш болу кхетам ара ду-кх ас иштта, санна долчу хӀуманашха жим дӀаделла гӀерташ, жим цу нахана юкъара меттиг лаха гӀерташ хӀума ду вай дуьйцуш дерг. Кхин цхьа нехан сийна тӀе кхийдай, нахана, нехан мах хедабай дуьйцуш хӀума дац вай, иштта цхьа дийцича мел стага цкъа задуматься дой, жим цхьа бахьана хуьлу-кх цхьана хӀуманах стаг кхетаран олий, иштта цунна сатуьйсуш дуьйцуш ду вай хӀара. ТӀаккха вайн ма кхетара, тӀаккха цхьа жимма сабарца, кхетамца вовш волчу стагана вообще хӀотталуш вопрос дац, хьо хьалха бусулба вуй, тӀаьхьа нохчо вуй, вацай, тахана бусулба ша, бусулба ву бохуш волчу стагана цхьаъ шеко а йоцуш, оцу къематдийнахь ша вина йолу шен нана шех уьдур юй хаьа цунна, цу шен ненах уьдур волу ша вуй хаьа цунна. ТӀаккха оццал, муха эр ду аз, оццал къиза цхьана Ӏазапехь ца хуьлу цу хенахь, шен хир дерг хӀун ду ца хууш, оцу балехь волуш волчу стагана цу хенахь цунна гӀо догӀур дерг цуьнан къам дац, я цуьнан да, нана а дац, цунна гӀо догӀур дерг цуьнан АллахӀ тешар ду, цо АллахӀна дина долу Ӏибадат ду. ТӀаккха и дуй массочу бусулба стагана а хууш ду, и тӀаккха иштта меттехь цхьа шен вопрос хӀоттаделча, я хӀокхахь нохчий хила чекхвала веза, я хӀокхахь бусулба хила чекхвала веза аьлча, тӀаккха жимма ша лартӀахь волчу стагана цхьа а шеко а йоцуш, шен бусулбалла хьаоьцу-кх со стаг, хӀунда аьлча шен къематдийнахь шен карор дерг, хӀара дуьне дӀадаьлча, кхидӀа дуьсуш дерг къематде ма дайца. ТӀаккха оцу тӀехь нийса ву ас стаг. Ну, оцу тӀехь и стаг леца а лоьцуш, вовшан иштта цхьа цунах Ӏиттарш еш, зуламаш деш, хӀумаш лело дезаш дацара вай, ну, тӀаккха а вайна лаахь, ца лаахь, уггар коьртара герз ду-кх иза вай мостагӀоша вайна дуьхьал. Ас ма баххара тахана, оцу метта Османский импери муха йохийна а хаьа вайна, кхидерг хаьа вайна, ша дерг хӀинца вайна юкъахь первый вайна тӀом болчу хенахь муха дара а хаьа вайна. Именно оцу вопрос тӀехь, хӀокхарах экстремисташ, исламисташ бина, вукхарах оппозиционераш бина, иштта ловзийна ду вай. ТӀаккха вайн тахана уже ша долчу хӀуманах чекхдойла, дойла, тӀаккха а вай цунах ца кхетахь, кхидӀа а вай ловзадайтахь, тӀаккха чӀогӀа тишхьал хуьлу вайгахь дерг. Цундела сан дехар ду, и санна долу вопрос шайна айдеш волчу стагана, аз цхьа Делах теша, Делах, динах тӀе а гӀерташ, шен цхьа яхь бехк болчу стагана, аз Ӏотталуш вопрос дац аз, цо ша хӀора стаг ша шена Далла дуьхьал ваха везаш хилар терра, хӀора стаг ша шена хоржуш, муьлххачу долчу вопросехь, хӀокхахь я бусулба хила чекхвала везаш, я хӀокхахь нохчий хила чекхвала везаш. ТӀаккха хьайн ситуацига хьажа хуьлу аз, кхидерг хуьлу аз, чӀогӀа хала, цхьа однозначно хадда далуш хӀума ду аьлла хеташ вац со аз, хӀоранна шена карош ду аз. Ну, тӀаккха а тахана, именно хӀинца и нохчалла бохуш цхьа гуттар маьхьарий хьоькхуш, цхьа вообще аса буьйш болчу, оцу боьхачу наха тахана вайн тӀе цуьрш кхуьлуш, Ӏедалшка мотт бетташ, тахана ахьа, со бусулба бу аьллачу стага и аьллачу тоьуш ду-кх царна уже хӀинца тахана примерно боху аса, хӀинца тхан хьал хьалаьцча, шин шарахь, ах шарахь, тхан чохь мел долу хӀума дӀа а даьхьна, Ӏедало иттаза и ша долу хӀума чекхдаьккхича, цхьа хӀума дуй, цхьа дош тхуна дуьхьал, просто хӀара исламисташ хир бара, я экстремисташ хир бара аьлла, цхьа дош тхуна дуьхьал ала кара а ца дина, как бы, дело выиграть дина Ӏаш нах ду тхо. ХӀинца аса бохучу наха, оцу меттан чохь шу кху дӀахо суна хьаязош долу хӀуманаш, цара хьадийцаш ду-кх, ахь хӀун яхьа дина, уьрш хьекха бохуш, аша еш йолу нехан кортош баха бохуш, аша еш йолу призываш бохуш хӀуманаш дуй цара. В реальности именно цара дуьйцуш долу, церан сущность ю аса, хӀунда аьлча вай мостагӀой сущность ю аса, вайн бахьан кортош хаьа, вайн хьукуматан тӀехь дина таӀзарш хаьа, вайн шадерг хаьа вайн. ТӀаккха именно церан кукловодчий тактика юй хаьа вайна, шадерг и шайна тӀехь мел йолуш йолу боьхалла, шайн ма-хуьллу вайна хьан тӀекхолла а гӀерташ, бехк гуьнахь доцу нахана тӀе моттанаш бетташ, нахана баланаш бетташ, Ӏаш нах бу кху нах. Тахана ахь европейский законе даьккхича, нах реально преступникаш бу, нах любой чохь Европехь долу законе ахь даьккхича, нах преступникаш бу. ТӀаккха цара выиграть дина лото хӀун ю аьлча, вайгахь вай бусулба хилар ду, вай хӀорш санна нахе мотт бетта ца яхари, хӀокхара лелош долу пайда боцу хӀуманаш бусулбачу нахехь ца хилар ву, оцунна тӀехь жима возможность ло царна, и шаьш лелош йолу харцонаш лело, законе даьккхича хьалаьцча, нах каждыйниг оцарах дуьйцуш верг, масийтта статьянехь, хаза нехан санна тяжкий дикачу яккхийчу статьяшкахь дӀачуйохкуьйтуш хӀуманаш ю нах. Оцу наха ма-дарра аьлла, сога хаьттича, нах биргал а бохуш, нах действительно царна тӀехь цхьа болх бан безаш, нах сацо безаш бара нах. ХӀунда аьлча аса ма-баххара цара вайна питана дина а ца Ӏаш, цара къастош дерг тахана вай къоман юкъа тосуш цим бу иза, тахана цаьрга ла а доьгӀуш, деш хӀума а доцуш, паргӀат шаварг Ӏад Ӏаш ву, нах совцо безаш бара уьш, шаьш совцуш бацахь. Тахана хӀокху Европехь долчу къоманашна дукха чӀогӀа дика хууш ду, бусулбачу дино вай тахана цхьанний корта баккха бахахь, ца бахахь, цундела бу дайчо кху странахь даьккхича, цо хьоза на красный свет пройти дина аьлла, цкъаллиг цкъа кхузахь цхьа закон нарушить дина, цхьанний деца проблема хила стаг вац цо. Я со санна абсолютное большинство тахана именно оцу шен динехь чӀагӀбелла болуш волу нах цхьа а вац. Ну, тӀаккха а вайн ма хаьара, хьалха а бара уьш, хӀинца а бу уьш, тахана дӀахецна мажош ю церан, тӀетехкина хиджабаш ю церан, кхидерг ду церан, деш дарстина къамелаш ду, дуккха а нах бу вайн юкъахь, оцу ислам динах камуфляж йина, хаза нехан санна боьхалла шайца а йолуш, хӀокху къоман сий а дойуш, бусулба дин сий а дойуш, иштта цхьа лелаш беха нах бу вайн юкъахь, уьш ахь биргал бохуш, царна тӀехь хӀун болх бар бара уьш, я нахала бахара, ца бахара, ца хаьа суна, Аллаху аӀлам, иштта цхьа бу-кх вайн юкъахь уьш, дуй хууш ду вайна уьш. ТӀаккха и цхьа бехачу цхьана хӀуманах хьа а лоцу, я тухий бахьа а хьо, я массучу бусулбачу нехан мах хадабо цара шайн луург, олу цара шайн луург, тӀаккха тӀекхоллар цӀе ю иза, чӀогӀа кху Европехь луш бакъо яц иза. Тахана со Ӏаш волчу Англехь, 10 шо хьалха, 86 яра хаьа суна уьш официально, цул тӀаьхьа кхин масийтта дӀайиллина хаьа суна, почти 100 офис ю, шариатский суд йолуш, хьайна шен луъучо чу а вахана, семейный право, там, предпринимательский, бизнес, ца бизнес, дуккха а хӀуманаш ду, именно цхьа тяжкий преступление йоцуш долуш долу хӀума, любой хӀума дӀа а вахана, тахана оцу меттан шарӀе чу а делла, хьайн шарӀехь кхузахь йистехь йиш йолуш, кхаьрга тӀе а лоцуш, кхеран тахана шайн законаш нийса ах аьрда долуш, именно шарӀера хьаэцна законаш ду кхеран, семейный право верг, кхидерг, кхидерг, да, кхеран йовза социальный пакет хӀума хьалаьцча, шайриг бусулба динера скопировать дина социальный пакет юй хаьа вайн, кхидерг хаьа вайн. Кхеран рыцарский кодекс хьалаьцча, Салахуддине гӀиллакхах хӀоттийна, бусулбачу динах хӀоттийна рыцарский кодекс ю кхеран, кхидерг ду кхеран. Кхаьрна чужда дац бусулба дин, хӀорш дуьхьал а бац, кхаьрна бусулба дин довза, кхаьрна бусулбачу дино хӀун боху хаьа, вай хӀун боху хаьа. ХӀинца уже вай гӀиллакхаш довза, кхидерг довза, вай бовза тӀаккха. Кхаьрна дуьйцуш дерг дош доцийла царна шайна а хаьа, тӀаккха цара шаьш ма-баххара, и кехат яздаьдда хьадаьча, нах шайн болх ца бича ца болу, шайн меттах ца болча ца болу, тӀаккха уьш меттах болча уже заведомо стагана еш проблема ю цунах. ХӀунда аьлча вай ма-хаъара, хӀокху Европехь, цхьана а метте хӀокху дуьнен чохь тахана демократи яц. Хьан баха, демократи яц. Демократи бохург цхьа хӀума ду, тахана хӀокху дуьнен чохь лелаш иза цхьа демократи ю бохуш дӀадуьйцуш дерг а совсем кхин жизнь ю, аса кхин хӀума ду. ТӀаккха уггар коьртара цу демократи бухахь ерг, уггар цу тӀера дӀадолуш дерг, оцу стеган бакъо, презумпция невиновности олуш хӀума ду аьлла хета суна уггар хьалха. ТӀаккха именно шарӀо стаг защищать, хӀунда аьлча ахь йина йолуш хьуна выдвигать еш йолчу обвиненешка хьажа ду-кх иза, тоьшалла хила безаш нах бу-кх иза, тӀаккха тахана кхузахь хила безаш бац-кх тоьшалла. Цо дӀа а вахана мотт тухучу хенахь, шеца виъ стаг вигна, оцу веа стаге тоьшалла дайта дезаш вац, и виъ стаг а нахана лара а лоруш, наха дош лоруш, нахана юкъахь виъ стаг хила везаш вац, цхьа хӀума а дац, любой бехачу хӀумано дӀа а яхана дӀаязйичхьана, оцу стеган жизнах сийна цӀе хьала а йоккхий, татталой Ӏедал коча доду. Юха цул тӀаьхьа, оха ма-дарра шина шарахь, ах шарахь, хьо да мел волу хӀума охьа а диллина, хьайн йолу здоровье, хьайн хан, массо а хӀума нах а воккхуш, сийна цӀе жизнах хьала а йоккхий, юха и доказывать дан ваха везаш хуьлу хьо. ТӀаккха цунах демократи ца хуьлу уже. Но, тем не менее, тахана демократи ю я ца, тахана долуш долу низамаш долуш ду, в абсолютном большинстве своей кхара уьш лардеш далахьара, вай цу низамашна тахана хьошалла даьхкина чохь хилар терра, хӀунда аьлча вай цхьа низам дац, вай бусалбачу махкахь дац, я кхидерг дац, тӀаккха нормально, приемлемо, как бы, хьошалгӀа лело, Ӏа а ваха йиш уьш, нормально низамаш дара, уьш лелош далахьара, но уьш баш лардеш стаг вац. Цундела именно и вопрос хӀинца дуккха а дийци ас, как обычно, ма-аллара, иштта сиха цунах дӀа чекхвала хьожу со, шадерг дӀа юкъа леррина, лишь бы дӀа а хьахайна, и жима оцунах сайга балуш болу цхьа жима кхетам бича кхунах. Ас ма-аллара, цхьа болх некъ бина демагогиш еш, иштта цхьа каждый вопросах часами кху цхьа видеош еш, уьш иштта дийца бойр бац, уьш дийца намерени яц ас, просто цхьа элементарно дуьненах йолуш йолу цхьа жима сайн опыт, хӀуманах жима болуш болу кхетам, и острота оцу юкъара дӀаяккха хьажар ду ас бохуш дерг. Вай тхан вовшан чу-чу гӀертош долу хӀуманаш бусалбачу нахе ду шуна. Аса шадерг, ас мел дуьйцуш дерг, шадерг бусалбачу нахе леррина ду шуна, ша-ша бусалба хеташ ву бохуш волчу стагана. Я хьалха нохчо волуш хета хьуна, я тӀаьхьа нохчо волуш хета хьуна, аса уже хӀоранна шен каш ду, хӀоранна шен Аллахьна хьалха шен жоп хир ду, аса хӀоранна шен гӀолехь хир ду шуна. Но ас ма-баххара, сан хӀокху дуьнен чу болчу кхетамца суна гонах хилча, сан гергара нах, накъостий, кхидерг, кхидерг, суна цкъа а Ӏоттаделла, цкъа а тхуна юкъахь цхьа возникать дина вопрос дац хӀара вопрос, хьо хьалха бусалба хила веза, тӀаьхьа нохчи хила веза, милонаг хила веза бохуш. Ас хьалха сайн бусалба лелийна, цунна тӀаьхьа нахана юкъахь, тахана хӀинца дика ду цхьа, Дала мукъ лахь, сиха дийца хьожур ву со сан, тӀаккха а сайн цхьа тоьшаллаш бацара, аса дуьйцур дацара, сан маситта а тоьшалла ву, хӀуманна и хилли хууш вара. 10 шо хьалха ду аса, 9 шо хьалха Сирехь тӀом боцучу хенахь хӀокху дуьненахь цхьа нахала ваьлла вовза а вовш, цхьа воккхачу стаг, документальный кинош йохуш иштта цхьа документалист ву-кх иза, журналист. Дукха премеш йолуш, чӀогӀа нахана вовшаш стаг ву-кх иза. ТӀаккха сан симех лаьцна BBC-но кино яьккхинера, цул хьалха ду аса, цхьа ах шо хьалха ду моьтту суна. ТӀаккха и кино йоккхуш оцу юкъахь хилла волчу стага, цо иштта шена вовшаш нохчо ву аьлча, шеца встреча кхайкхахьара, цуьнца вовшах кхета лаьара шена аьлла, оцу воккхачу стага, и цу хенахь нийса Сирехь тӀом болабелла боцуш, цхьа шо хан яьлла, хан ялахь, иштта тӀе ха ю-кх аса. Ну, чӀогӀа нохчий нийса цхьа бага бахана, иштта цхьа ха ю-кх аса. ТӀаккха хӀинца со Ӏаш волчу хӀокху Виндзоре кхайкха а кхайкхина, цхьана ресторанчу кхайкхина хьавеана со, со веана, соьца вай карачаевец цхьа ваша а веана. Иза ву сан переводчик ву, иза ша BBC болх беш, иштта тоже документальный кинош, хӀумаш йохуш болх беш ву кӀант. Тхойша цхьаьна хьавеана, тӀаккха булахь кхо англичанин вовшах булахь, воккха стаг ву, тӀаккха сан хенара кхин цхьаъ ву, цхьа 20 шо кхаьчна кхин цхьаъ ву. ТӀаккха къамел ду, иза а денош ду-кх, иза дӀо Беларусехь, нохчехь сехьа ца бовлийча, цхьа палаткаш тоьхна, иштта цхьа халонгахь, шелонгахь арахь цхьа нийса, иштта бохкуш цхьа ха яра кхунна Беларусера, и момент чӀогӀа дага дагайогӀу суна. Иштта именно и хан ю-кх иза. ТӀаккха сан кхетам берг, сан намерение ерг, именно иштта царах лаьцна и момент осветить е аьлла ду-кх аса аьлла, как бы, иштта цу гӀуллакхана ваьлла, ну, со. ТӀаккха Оцу накъо сога, аса цунна чӀогӀа интерес дац, аса гуттар а лакхара ваьлла, иштта цхьа журналист ву, аса гена ваьлла, тӀаккха цуьнан шен более цхьа масштабный геополитический ара ду-кх, иштта цхьа вопросашах лаьцна иштта цхьа кинош йохуш стаг ву аса. ТӀаккха вогӀуш лаьтташ цхьа коча веана суна иза, лаахь а ца лаахь а, цу хенахь Сирехь хилла болу нохчий, Ӏаьржа байракх лелош болчаьрца связи ваккха ша. ТӀаккха со цкъа а вац сайн жизни от крайности, из крайности цхьа кхетам хилла стаг вац со, сан цаьрца цхьа гергарло а дац, я, хьо нохчи ву, в любом случае, хьуна лаахь, хьан ши де дале хьуна карор ду, гергарло лаха шена боху цо, соьга лохур дац боху аса. Сан дац, я аса лохур дац, категорически со дуьхьал волуш хӀума ду, суна оьшуш хӀума дац, аьлла, со чӀогӀа дуьхьал ваьлла цунна. ТӀаккха шина сахьтехь дуккха кхин а цхьацца вай хилла тӀемашх лаьцна хӀумаш дуьйцуш, дуккха вай нохчий, разный нахаца гӀовгӀаш хӀоьттавелла, дуккха нохчий нах бовзу сан, баккхийнаш бовзу сан, кхидерг довзу цу стагана. Цхьа ши сахьт хан яьккхи-кх оха цхьаьна. Юха тӀаьхьара боху цо соьга, иштта муьлхачу статусехь ву хьо кхузахь Ӏаш хӀинца, хӀун статус ю хьан боху, иштта негатив елла суна хӀинца, обжаловать ян гӀерташ иштта лелаш ву ша, лелаш ву со боху цуьнга. ТӀаккха цо боху соьга, шега хьайн данныйш хӀума хьало боху полностью, хьайн оцу кейсе, хьайн делай номер хӀума хьало шега, шен дош, ну, дорах дош дац, шен дош дезо дош ду, ша за тебя дош ара до хьуна ша боху, хьуна позитив хӀуманна. Аса элира цуьнга, бехк ма билла боху, со кхуза сайн вопрос эцна веана вац, со сайн къоман вопрос дохуш веана вара кхуза, ас бохуш дерг хьоьга, хьо суна гӀуллакх дан гӀерташ валахь, иштта цу Беларусехь болчеран ахь и накъосталла дича, цунах доккха накъосталла хилар боху сан, хьо сан личный вопросан, соца цхьа гаргарлонан хӀуманна суна хьо цхьа пайда хила гӀерташ валахь, ахь юха цхьа кхин встреча назначить йичхьана, со кхечу встрече юха вогӀур ву. ЧӀогӀа цецваьлла боху, дан а доцуш, ша хенахь чуьра хьала а иккхина, ва, дӀа мохь боккху цо, реально мохь боккху цо, дӀахьажа оцуьнга, дӀахьажа оцуьнга, а ду шун аристократи, а ю шун бусулба, и ду шун бусулба дин, а ду шун хӀун яхь динарг, а ю шун нохчий хӀун яхь динарг, честь бу, вай цо дийца а ца дийцича хӀума дац, дӀа мохь хьоькху цо, шен цул шина англичанин. Со ала гӀертарг кхийтира шу. Ас цо дукха дерг, хӀинца ош и ши сахьт юха тӀаьхьа а боху цо, и ши сахьт доккхуш, цуьнан лелар гирай шуна, ас ду шуна цуьнан гӀиллакх, ас ду шуна нохчий, хӀорш бара шуна, ас шуьга бийцинарш бохуш, ну, нохчий буьйцуш, иштта Ӏийна хила хир ву-кх ас. Вокхаьрца оццул дезалош ду, вай гӀиллакх нахана довш ду уже, массо а чӀагӀо довш ду, тӀаккха ас ма-баххара, ас цигахь лелийнарг, 40 саре кхаьчча воккхачу стагийча, милла воккхачу стагийча вахийча, хьайна дегӀан дола дар далахь, я хӀума дӀакховдор, хьакховдор далахь, суна сайна дага а ца догӀу уьш, ну, шен внимание хилар тера цо лардина-кх и шадолу хӀуманаш. ТӀаккха, тем более, къоман вопрос хӀума къастар, стаг шен интересе, къоман интересе къастар юха тӀаьхьа бехи цо, ша Ӏоттавелла вацара иштта долчу хӀуманах, ша чӀогӀа цецваккхина бохуш суна. Цхьа дозаллашна дӀавойкху. Со ала гӀерташ дерг, тӀаккха со Ӏийна волчу оцу Кардифера маьждиг чохь, примерно, дукха со воцург, цу чу болчу баккхийчу нахана хьала а гӀоттий, цаьрга салам хьалаоьцуш стаг ца гора суна. Пакистанчу балахь, кхиберш балахь, разныйчу къомаш, именно цхьа Египтера больше, цигара, марокканера, иштта цара нах бара, маьждиг дерш палестинчий, иштта нах бара уьш. Муьлхха воккха стаг хьал чу ваьлча, цара салам дайча, стабильно хьала а гӀоттий хьалаоьцуш дара и салам. Чохь мел волчу воккхачу стагана вовш вара со, массарна а царна везаш вара со, массо а хенахь суна цхьа приятно хӀума дан а хьовш, иштта цхьа марзо яра ца чохь аса баккхийчу нахаца. Иштта ду аса хӀума, аса вайна юкъахь вай, аса и ду аса шуьга ала гӀерташ верг, аса цхьанний маттахь цо друг друга дополнять деш, хӀокху дуьненахь, Далла гергахь, хьан сий айдар доцург, цо хьуна деш цхьа а зе дац, цо хьалха бусулба хилчий, тӀехь нохчий хилчий бохуш. ХӀуманаш в реальности жизни хьуна нахана юкъахь дӀалелахийча, хьуна цкъа а Ӏотталуш хӀума дац. Аса цундела аса вайна юкъара аса дӀа а даьккхина, вай, иншааллахӀ, Делах кхоьруш, ша Далла дуьхьал ваха веза хууш волу стага, АллахӀна тӀе болх а беллина, цу динна дуьхьал догӀуш долчу долу вай гӀиллакх лардина, хӀинца хӀара шадерг хӀара вай лелийна долу вай гӀиллакх, вай дин, вайна тӀехь тӀейогӀуш йолчу вай чӀоьрашка дӀадалар, иза ду вайна тӀехь тӀедиллина дерг а ду, динехь тӀедиллинарг а ду, вай Ӏадатехь тӀедиллинарг а ду. Вайна вовшашна юкъа питанаш а дан, шайн баланаш бицца аьлла, вайга ма-хуьллу, вайгахь долуш долу вай дин, вай гӀиллакх, вайна тӀехь тӀебогӀучара, вай хьалхара дӀабаханчара вайна хьа ма-даллара, иза кхидӀа цӀенна, аса бех ца деш, цунах питана ца деш, и кхидӀа дӀадалар ду вай. Дала мукъалахь, иштта оцу новкъахь, иштта кхетамца, примерно аьлла ду-кх аса, иштта оцу кхетамца, Дала мукъалахь, хӀинца садик хӀума хьаелла, жима уже дика гена дойла тхо, цхьацца белхаш беш бу разный нах. ТӀаьхьа Telegram чохь деношкахь уже как бы более структурированный уже виде, муха шадерг ду аьлла, уже расписаны как бы в письменном виде уже дӀа чу уьллур ю, шадерг иштта дӀаболош бу-кх болх, Дала мукъалахь. Цундела и дӀаболош болчу белхан кхетам, нохчийн вопрос, нохчийн бусалба болчу вопрос юкъахь вай кхетам иштта бу аьлла хета суна. Ну, тӀаккха а цхьаволчун иштта жима дехьа агӀор хила йиш йолуш бу, сехьа агӀор йиш хила йиш йолуш бу, иза а нохчалла ду тӀаккха а. Иза вай как бы особенность ю-кх иза вай, ша верриг цхьатерра генерал ву-кх вай, иншаллах, вай цхьана-цхьанна вовшийн оьшуш вац, я цхьана-цхьанна вовшийн тоьллуш вац, уггар вайх тоьлларгна, иза уггар Далла дукха везнарг ву, Далла Ӏамал сов еш верг ву. Кхин вайна юкъахь цхьа разница ю аьлла хеташ вац со, Дала мукъалахь. Так что иштта хӀуманаш ду. КхидӀа хӀара къамел дах ца деш, дӀасацор ду ас, дӀадах мел ло, и хӀуманаш дуккха иштта керла дуьйлу уьш, аса хӀара дӀаболучу хенахь хӀара болх именно иштта цхьа питане долу хӀуманаш а уьш, тхаьш болуш болу балхана, тхаьш болуш новкъана, цхьа жима тхайн болуш болу кхетам аьлла, и аьлла долийна дара аса хӀара хӀума, Дала мукъалахь, иштта цхьа из крайности, крайности ца лелхаш, мостагӀчо лелош долу мостагӀалла довза, цуьнга и ца леладайта, цо бохуш новкъа дӀа ца баха, Дала мукъалахь, вайгахь хьекъал ду, кхетам бу, сабур оьшучохь сабаран, ийман, ислам довш бу, вайн гонахь берш соьгахь сов дацахь, так что Дала мукъалахь, АллахӀан де болх биллина, вай болх дӀахьор бу, иншаллах. АллахӀ реза хуьлда шуна садогӀарна, шу ладогӀарна, шу сабарна. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.